ZPM kaldan ZPM khoi tu ten thra antilo banan theluta ZPM kum khatan sokam han OB le executive committee member zong deu tho an banga ZPM kaldan hi achunga mithra ta tak te poina an kaldan hi than ti lo hetin post kon siama sef mizoma hi ni an bana le khan kon tak lan chu OB le committee member ten ni an vai hianin pakua ania athu hi kan siok ve kham khoi banga comment ver kan siok man comment a hianin a khazok tenan section hi om thina to the president ZPM second veng unit bi kan hi o subject ZPM second veng unit OB the executive committee member tang bana ram le khotlang ta na tho pui tu tak am sign chi bai kan bu ka che hunang mo chen ram le khotlang ta na kan tho huwa voin nili thasom pani sang ni la som ni pali tong hian an huai mi te hian ZPM second veng unit OB the executive committee member kan ni nangin tho ho hang hausa kan tia wangin bana kan ron the do tani e the do tu ta chu na kon tiam english na kon ta langa sei tong khan mi pakua ani comment thon khata hianin a kep suna hianin son veng ti khan sei tang lova son veng chu han ti keu lo chu mehol ko pa ngai mu ve che kan tum tu kon ya airport super kon ete kan hi mo MNF le congress sun lai anga thei low impact pe se politics khel ho chu bang se ko sen na tho ko se non tia a bang ate ho hin tran ta deng lo mai comment ka chiang hal panga hi chon mo chu lo wa ZPM atangin an bang poni chi lo wa an te thon kha chon kan chiok je lang ajek te kha chiok vela to ma ZPM atang an bang lo wa ZPM ko ura kan ni ya an ni hi ani unit president ho pui ho san ti wang ni hi unit hi thria a in thlan that la tu ni eng ma kha chiang lovin post pon a thu in ziak tak te khi chiok taula a kan tia ani mo thu a khanin hunanga mo chen khotlang ko kon ta kan tho o wangen ZPM second OB the executive committee member kan yangin hang ber hi hi apauti atanga bana ni lovin he thil hi ai unit hi andu lo ni hi in than that de vel andu ni ngin alanga ni chiok chiang lo zo ka ang ve an ti saka en la khole unit president ani ke an address kon tia to the president nia kha chu kan buina to ani lawa comment hi ngai nam thina kan siak la loknge OB le executive committee member tanga bana ni he ZPM tanga bana ni lo na an ti de sup mai mali hlong na to chu umte han bang zo te se ti call te ponom ve a pa ti na atanga enga mo thekal ho be se wanga in than ma lo ka kon chuang lut be se le tu manga hlong na mula si lo ho ani thei mai lo mo ti velte a kon om vele a MNF ho hi chu real ang in ru de fin ral do na kon ti he enga mo serious view tu ka nga ya comment a hen thang khatin an serious lem lova lung alo bang te hi om ve fo tu kan ya khoi pau ti a po hian kiam na im pun na tam zel tho nia a kon tia ban hun lai ta kan ni om ziom don om lem lo lai ta kan ya in than do na lo lu le bek se ti velte president chun thopui pe lo ne mo ZPM tanga bana tho jiak chu ni lo hi ai zia dan chong chuan ti khanin kan chiao zel to lo me nga chiang via ve ngai to na la koi ve the ke po ZPM tanga ban ni to ka kan ngai dewa he ngai de me te ngai to na khana kan om dewa ma se ZPM tanga ban ni levin he mi an unit big buena he ni na langa eng puni se buena thei chom ve no ka se ZPM soka kan khan cho zela thil man to le sia choi han eng mo ma kan han phun ne wa ana tho kong siam a hun so wa hei kong an siam tholo nem kan fa lo wa kong hian siam tha si kan fak le lue mo ne nga kong tha tak tram khat chuang min pe ni chuna le pek te chu anin siam that ling le the me nga te kalo ti ya video dang ka sei photo hin eng le khole in thana tha de ulaka politics kam pang he mi puin kan nga event lo de ulaka chu wang chuanin ti poi tam lu tuk lo wa he ba na chungchang po hi youtube lam pang thana am fak lo mai thei ma se kan han tak lang ve ni kha to ka update hi thanga ye to